Nomor telepon. Nomor telepon Iya. 0813 948 17 307. Oke. Oke. Silakan, di sini ada nih. Di sini. Di mana? Di mana? Antu kapeluk. Apa ini? Ayo. Saling adu jago apa ini? Ayo pergi. Ayo pergi. Coba dulu nadanya dulu, nadanya dulu. Iya. Ayo. Malam minggu. Malam minggu. Ayo pergi. Ayo pergi. Ayo pergi. Ayo pergi. Ayo Ye. pergi. Pergi Tembelang. ke bioskop. Berjauh. Ya. Ya, bioskop. Ayo. Berdua bang, temenin. Gua nadanya ya. Ah. Lu coba itu nih. Oke, ayo. Ini dia nonton bioskop. Nonton bioskop. Malam minggu. Ayo pergi. Ke bioskop. Berjalan sampai kaget nonton robot. Tahu-tahu kehabisan. Terpaksa Hey, Kebingungan. Film habis tempat nganterin masuk kampung keluar kampung kegelapan. Baru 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 aja dibeliin dasar sial pulang-pulang nyeri tulang. Yeay. Lebih ayo pergi ke bioskop. Bergandengan ame pacar Nonton robot. Hey. Beli karcis tahu-tahu Hey. habisan jadi terpaksa bersaduran. Masih aku dua aku baru baru aja dibeli dasar sial pulang-pulang Iya, alhamdulillah belajar nih bisa dikit. Ah, iyalah. Apapun kita harus dipelajari. Iya. Iya. Ya semalam saya bang itu ngapalin lagu gamblang. Iya. Nah, alhamdulillah. Pantes lu nggak sampai 15 tidur.